Экии, шупту 109 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүнгү аалчыны таныштырар-дыр мен, ам чугаалаарымга кандыг маргылдааларга киришкен спортчуну силер танып каар боор силер. Чоокта чаа бо хүннерде Москва хоорайга рейтинг, ASA деп организацияның рейтинг илередириниң талазы-биле маргылдаа болуп эрткен, аңаа тиилеп каан. Ол дээрге кикбокска Россияның спорт мастери, ММА азы чогуштуң каттышкан дайынчы хевирлеринге чиик килдиң дайынчызы, ASA дүрүм чок чогуштар база холумак чогуштар болгаш өске-даа Россияның дайынчы организацияларының дайынчызын танып каан боор силер, ол дээрге Ренат Витальевич Ондар. Ренат Ондар дээрге бистиң республикада билдингир, чүгле республикада эвес, Россияда база билдингир спортчуларның бирээзи. Ол дээрге ам холумак каттышкан дээр бе, дайынчы мындыг хевирлерге, чогуштарның хевирлеринге дээр бе, бо мындыг талазы-биле билдингир спортчу, силер шупту билир силер. Кысказы-биле таныштырар болза, спортка, бо мындыг чогуштарга киржир кили дээрге 61 кил, шын-дыр бе? 167 сантиметр. Мээң билип турарым-биле 14 тиилелгелиг бо хүнде. 14 тиилелгелиг, дөрт уттуруглуг. Дөрт уттуругну нокаут-биле алган. Чок, нокаут эвес. Анаа ынчалдыр. Уттуругну эвес, дөрт тиилелгени нокаут-биле алган. Мен уттурган. Чок, тиилелгеңер. А, 14 да. 14 тиилелге. 14 тиилелгениң дөрдүн нокаут-биле. Бежин. Бежин де. Бежин нокаут-биле алган. Ынчаарда рейтингиде 11 дугаар черде чоруп турар, шын бе? Ийе, 11 дугаар. 11 дугаар черде чоруп турар. Стиль дээрге дайынчы самбо, кикбоксинг, хүреш, тыва хүреш. Бокс, бокстан эгелээн мен. Бокс. Бокс. Дайынчы самбо болгаш кикбоксингге 150 ажыг чогуштар болган. Сегиржип алышканнар дээр бе? Дыка аңгы кылдыр чугааланыр ынчангаштың. Экии, Ренат, бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Силерге четтирдим чалааныңар дээш. Көөрүмге бе, бо интернет четкизинде силерни Бульдозер деп адаан. Ол дээрге ам шола адыңар болуп турар бе? Спортчу адыңар дээр бе? Чүге Бульдозер дээн ирги? Хан Москва хоорайга өөренип тургаштың, «Патриот» дээр залым турган. Бойцовский клуб «Патриот» дээр залым турган. Ол залымның тренери Жамал Магомедович дээжиң, ам мени адап каан шола-биле залга. Залга көөрге бульдозер ышкаш болган. Ийе, бульдозер ышкаш болган. Хан анаа хан шуптузун ынчалдыр ажылдатпас болган мен. Мен чүгле халдып алыр, халдып алыр, оон маргылдаа-мургулдаа чыдап үнүп кээштиң, черле база черле деспес, анаа черле бурунгаар ындыг боорумга, ынчалдыр адап каан болду башкым. Ынчан ол дээрге-ле каш чылдар-дыр, 13, 13, 14 чылдар бе? 14 чылдарда адап каан чалдан. Шын боор, чүге дизе студияга келгештиң силерни көөрүмге, ындыг дыка оожум, кортпас, мен кижи бодаарга дыка көвей интервьюларны берип турар кижи ышкаш. Хөй кезиинде спортчулар ындыг студияга келгештиң дыка бодун ындыг демаан, кандыг дээр ийик, девидеп, сүрээдеп турар боор аан. Силерни көөрүмге ындыг эвес, ёзулуг бульдозер ышкаш болуп турар хевирлиг-дир силер. Ынчаарга 2013 чылда Европаның кикбокска чемпиону, ол-ла шак Россияның кикбокска чыынды командазынче кирген. Россияның чыынды командазынче киргениңер дээрге кикбокска, профессионал спортка кээриниң мурнунда силер сонуургал, бодуңарның сонуургалыңар кикбокс турган болгай але? Чок, мээң анаа чогум черле сонуургалым анаа бокс турган. Бокс. Бокс турган, ийе. Черле боксёр турган мен, черле бичиимден тура. Оон кикбоксче анаа черле мен дакпырлай сонуургай берген мен. Хан сонуургай берген, ам башкым база черле сонуургап көр дээштиң, ынчалдыр сонуургап киришкен мен ам база. Оон хан база черле база элээн шыырак чоруп эгелээн болгаш, бокска ынчангаштың кикбокс база ынчалдыр үр-даа албайн ынчалдыр анаа өөрене берген мен. Өөрене бергештиң ынчан каш чылдар дургузунда база ындыг улуг деңнелгени ынчалдыр чедип алган. Мастер-мустерин күүсеткеш. Оон ам Тывадан моон-дур чорупкаштың, оон уже ынчалдыр ММА дээш чорупкан. Бо кикбокска чедиишкиниңер дээрге силерниң школачы үеңерден тура бокска сонуургалыңар база идигни берген чей, дораан дүрген чедиишкин алганыңар ам профессионал спортта. Ынчаарга ММА дээрге профессионал 2015 чылда бир дугаар келген силер. Андрей Ануфриевти уткаш, бо болза нокаут биле уткан деп турар. Шын-дыр бе? Оон бээр 17 чогуштарга киришкен дээр. Ануфриев-биле чогуштарыңарны, чогужуңарны чугаалап көрүңерем. Харын бээр Тываже дыштанып чедип келгештиң, студентилеп дыштанып чедип келгештиң, маа бо Тываның оолдары «Битва кочевников» дээр ындыг чылында ындыг турнир эрттирип турган. База профессионалдар аразынга. Оон ол турнирлерден база кырайдан ол кыргыстар дээштиң чалап аар турган. Оон харын черле харын мени база ындыг шыырак боорумга база бирээзин салып каан, бир база харын ол Ануфриев дедиңер бе? Ол чүве салып каарга, харын ам ол чүведен черле шыырак болган. Кажаат шыырак болган. Удурланыкчылар ам шыырак боорга, оон бээр ММА-де силер 17 тайынчы чогуштарга киришкен. Шын-дыр бе? 13 тиилелге база дөрт уттуруг-дур. Дөрт уттуруг. Билдингир кыдат дайынчы Сонг Ядун-биле ужуражылгаңның дугайында чугаалап көрүңер. Мээң номчуп билип турарым-биле Сонг Ядун дээрге база делегейде бир шыырак спортчуларның, бо талазы-биле спортчуларның бирээзи болуп турар. Ынчангаштың силер канчап удуп алган ирги силер? Бо ужуражылга силерге кайы хире берге болган ирги? Харын мен ам ынчан студентилеп турган мен Москвага. Оон харын мен ынчан Чечняга база бо ACA-ге бежип турган мен. Оон ийи дугаар поражениелиг турган мен. Поражениелиг турган мен, оон мени башкым эккээштиң, ынчан Кыдат чоруулче. Кыдат чоруулче, Кыдатта бир сени бир чогуш-биле кайтып тур дээрге. Чаа, харын мен ам база ам ийи поражениелиг чоруур, ынчан черле база ам шуут чаа белеткенгештиң черле удадыр. Ам уттурар болзумза, шуут спортту кааптар мен дээштиң, бодумну сорулгалыг турган мен. Оон чайладыр белеткенгештиң, маа чалып кээш, чайладыр белеткенгеш, күзүн баргаш ол чогушка. Харын чогум ол чугаалаан, күзүн чедип кээп чугаалаан. Не чоруур сен дээш, че, чоруур ыйнаан дээш, оон чеде бергеш. Ам ол башкым болза бурят кижи. Оон чедип кээштиң 11-0 турган чоор бе? Мен рекорду 11-0. Мен ам ийи поражениелиг турган. Ийи поражение 11-0 турган. Оон харын ол башкым болза, че, ам дөмей уттуртуп аар сен, уттуртуп аар сен, ам оода чараш ындыг тээп тап каан сен дээш, ынчан ынча турган. Сактырымга, оон мен харын ам черле настроюм черле күштүг турган. Оон үнүп кээштиң харын оожум база улуг, ана мени ынчалдыр чиш кылыр каап турган силер не? Чиш кылыр каап турган силер. Мени ынча шыырак-шаарак-даа дээш, ана бодунуң рейтингизин көдүрүп аар дээш. Ам бо чүге ынчан UFC-же белеткээш турган. Оон ол-ла-дыр үнүп кээштиң, оожум мени ындыг шыырак деп-даа билбейн, а мен черле любительский базам хөй турган. Дуу кикбокс, бокстажып турган. Оон черле бо эштерим арта хүрежип харжып турган, черле ындыг хөй базам хөй турган. Оожум ол-даа. Ынчангаш оожум улуг тураланган, мен оожум харын үш раунд иштинде аарыг тиилеп калган. Оон улустар шупту кайгап калган. Улустар кайгап калган. Оон чаа, оон база чана берген мен. Оон база мээң ол соонда база бир база чогушту берген. База тиилеп калган мен. Оон чоп турумда декабрь, январьда катап база чалап каан. Катап база чалап кааштың, чүгле чемпионский пояс дээштиң, кур дээштиң. Чемпионский кур дээштиң чалап каан. Оон мен база белеткенип алгаш, база чеде берген мен. Ам оожум чүгле дуу Таиланд, дуу Америка белеткенип чедип келген. Шыырак кылыр. Оон ийи дугаарында база чүгле беш раунд иштинде. База-ла Сонг Ядун. Ийе, база Ядун. Оон база ийи дугаарында база таварылашкан бис. Ийи дугаарында харын чөс оожум чүге дизе белен турган болгаштың. Уже мээ белен турган болгаштың. Уже ийи дугаарында ындыг бир таварышкаш ындыг уже явно ындыг чогуштур чүве болбаан. Явно мен утпаан мен. Анаа чогум примерно ындыг дең чогуш болган база. Примерно харын оожуңга-даа берип болур, мээ-даа берип болур. Ам кыдаттар чогум ындыг чүвези чок улустар ол, чаяар-чүвээр дээш ындыг чүвези чок. Анаа арыы-биле анаа мени ынчалдыр поясты бергеш чандырыпкан. Оон ол соонда-ла Ядонг ол уже Шанхайга, ынчан ол чылын Шанхайга болуп турган UFC. Ол чылындан уже ынчалдыр дешип чоруп. А мен ам оон дедир Москвага чангаш, оон уже Тываже чалып келген. Ынчаарга ам чаа чугаалап ордуңар, силер белеткенирде-ле бээр Тывага келгеш белеткенир. Ам силерниң-биле удур мындыг шыырак спортчулар кым-биле кады белеткенип турган ирги силер? Удур дээрге мээң ам, менче удур. Тывага? Ийе, силерге удур спортчу деп. Катай салдып турар эштерим бе? Ханна мээң салдып турар эштерим бар, дыка шыырак хөй эштерим бар. Ам чаа өзер дуңмаларывыс база бар. Россия чемпиону дээштиң ам хөй-ле, хөй-ле улус-тур мен чогум амдыызында. Ооң мурнунда чогум хөй турбаан. Ам чогум көвүдепкен. Ам чогум ана чыл студент тур, ол соңгу чылда чогум Москвага белеткенип тур мен. Москвага. Ам ана бо чанып кээштиң, студент үем, студент үеде доозупкаш, чанып, олчаан чанып четкен мен ам. Оон олчаан ам аза тренировкалап, катай ынчалдыр эштеримни катай ынчалдыр салдап тренировкалап, чер чеде баар дээш. Тыва хүрештиң аргалары база дузалыг болуп турар бе бо силерниң бо чогуштарыңарга? Ийе, харын ам шуптузун, шупту дузалыг ийин, кайда хостуг хүреш-даа, оон тыва хүреш-даа, оон бистиң ам кол чүвевис дээрге чок, бокс база бар, ам грэпплинг дээр чүве бар, ам грэпплинг дээр спорт бар, грэпплинг, джиу-джитсу дээр спорт бар. Ол спорт эң-не кол биске дузалыг боор. Ол чүү ирги? Ол дээрге ам ораашкынныг, болевой дээштиң, хол орадыптар дээштиң ындыг чүвелер бар. Ам ол чүвениң тренерлери дээрге мында Комбу Артыш Артурович дээш бар, оон Начын, Хертек Начын Риза, ол чүве спортту сайзырадып тур. Ам биске ол ам холумак чүве дээш, ам баштай ораашкынчак чүве болуш-тур эле деп дузалыг. Бо профессионал спортта карьераңарның үезинде силерге эң-не берге чогуштар кайызы, кажан болган ирги, кым-биле болган ирги? Ам эң-не берге дээр болза, Казахстанга ыйнаан. Кым ирги? Ренат Хавалов дээш бе? Кайының? Хабибтиң залындан, дуңмазы дийин, Хабибтиң. Харын ам ол чүве берге, харын чогум шупту чогуштар черле берге боор ам, бодунуу-биле. Ам ынчалза-даа ол чогуш меңээ берге болган чүве дээрге, ол Казахстанга чеде бергеш, харын ол чон турар чери база ындыг берге болган, ындыг далай кыдыындан ындыг чавыс болган. Бис база ынчан эртежик чеде берген. Оон ол черде ындыг акклиматизация дээр чүвезинге таваржы бергештиң, удуп адып чадап, чедир восстановление албайн барган. Оон ам эртенинде уже чогуш үнүп кээштиң, бодум база черле шагзыргай, арай хондур-хандыр таптыг удуваан болгаштың, черле шагзыргай, хөй кил база сүрүп каапкан болгаш. Ол чогуш черле ынчалдыр бодумга ындыг аар эрткен деп санаар. Ынчан уттуруп алган силер бе, каш чыл? Ынчан уттуруп алган. Ынчан ол дээрге каш чыл чоор, 21 чыл чоор бе? 20 чыл. Ол чылда чоор. Өске климаттыг черге баргаштың, каш хонук бурунгаар баар болза экил? Силерниң ам чаа бо чугаалап органыңар ол Казахстанга каш хонук бурунгаар чеде бээриңерге, силерге четпээн ирги? Харын ам өске чурт дээр болза, заранее бир неделя ажыг, либо өске ындыг чаңгыс ол хүнде чедер болза эки. Хүнде чедерге, сен ол черниң акклиматизациядан кирип чыдып тургаш, ол маргылдаага киржип каап турар экен. Чүге дизе ам ол 3-4 хонарга-ла чүве ол акклиматизацияң ол шак чүве өөренип келген. Оон чаш организм база бодунуу-биле ынчалдыр камгаланып эгелээр дээш. Ынчангаштың ажык болза бир неделя ажыг болгаш чедип кээр болза эки, либо хүнде чедип кээр болза эки. Хүнде четкеш, дүрген ол чүвени ынчап каапкаштың чоруп турар. Ам сөөлгү ол силерге дуржулга болган-дыр але, ол 22 дээрге ам 3 чыл бурунгаар-дыр бе? Ам сөөлгү үеде кайы хире болгаш каш хонук бурунгаар чедип тур силер азы хүнде чедип тур силер бе, шактарның? Хүнде чедип тур мен. Кайда хоорай, Москвага-даа чедер, кайда хоорай дээш. Арга болза, ам бир-ийи хонук болза ажырбас. Арга болза, ындыг хүннеринде кээп чедип тур. Чүге дизе ол Казахстанга чүве ынчан өөредилгени алган, ындыг частырыг кылбас дээштиң. База ам бичии ындыг ам улуг спортчу үнүп кээрге, ам бичии ындыг, шупту бичии ындыг, бичии-бичии ындыг чүвелер база ойнап турар боор ам мен. Ынчангаштың ол шупту чүвени санап алгаштың, чоруп турар эки. Ренат Ондарны бичии кысказы-биле таныштырыптайн, чогум кандыг кижил, спорттан аңгыда амыдырал-чуртталгада кандыг, аажы-чаңы кандыгыл деп. Кысказы-биле таныштырар болза, 1995 чылдың февраль 7-де төрүттүнген, Кызыл хоорайга төрүттүнген. 7-ниң хүнде төрүттүнген улус дээрге сюцай биле алыр болза, иштики кижи бодунуң иштики сагыш-сеткилинче угланган кол бир мындыг угланыышкын ол болуп турар. Шын дээр, шупту чүвени анализтеп билир, бодунуң делегейинде чурттап турар деп турар. Шын-дыр бе? Философ-даа болур мындыг 7-ниң хүнде төрүттүнген улустар. Бодун өрү тыртарынга ынак, бодун өрү көдүреринге дээр бе. Кезээде ам-даа чедиишкиннер алырынга сонуургалдыг улус, шупту чүвени бүдүү билир болуп болур. Шын-дыр бе? Баш бурунгаар билир, бот башкарлып билир, боду-бодун контрольдап, хынап билир, хөй кижи аразынче кириксевес, чамдыкта эмин эрттир боданып, хөй боданып база эгелээр, хамык чүвени анализтеп туруп бээр, бодун боду шүглүнүп туруп бээр улус деп турар. Дыка хөй таварылгаларда өске улуска бодун ажыттынмас, хагдынчак улус болуп турар. Чогум, чогум. Анаа чогум ол чаңгыр чомушунуң бо анаа чогум маргылдаа-мургулдаада чедип кээштиң ынчалдыр хөй-хай улустар аразынга киришпес мен. Анаа бажыңга-ла ынчалдыр олуруп турар. Анаа бодумнуң херектерни кылып туруксаам кээр. Анаа ынчалдыр хөй улустар аразынга чогум ынчалдыр туруксааш болмаан мен деңзеден. Эш-өөрүңер база хөй эвес бе? Эш-өөрүм чогум бар. Бар, эш-өөрүм чогум хөй. Ынчаарга бо өске чугаалап турар чүвелерим база колдуунда шын-дыр бе? Ээ, чогум анаа шын чүве анаа. Шын. Кызылга төрүттүнген дээш, бодуңарның өг-бүлеңерни таныштырып көрүңерем. Мен чогум бо Кара-Хак чурттуг мен да. Кара-Хак. Кара-Хак чурттуг мен, ээ. Кара-Хакка төрүттүнгештиң, оон бо Кызылче көжүп келген. Оон Кызылга ийи дугаар школаны дооскаш, оон училище олимпийского резерва дээр база бо Тывада чедин дооскаштың, оон улаштыр Москвага чорупкаш, Москваның Российский государственный университет дээр база спорт талазында университетти дооскаш, шангаш, ам ажыл-агыйже киргеш, ажылдааш, оон улаштыр ынчалдыр спортта заниматься чок мен. Ам өг-бүлем дээрге, өг-бүлелиг мен, ийи ажы-төлдүг, ийи оолдуг мен, бирээзи 7 харлыг, бирээзи 4 харлыг. Ийе, ол. Оолдарыңарны силер спортче, бо бодуңарның чогуштар, бо хевиринче бээр күзелиңер бар бе, кандыг? Чок, чок, мээң бо нээсе күзелим бар чок. Канчаар бээр болза эки деп бодаар-дыр силер? Анаа эр улустан черле единоборство, шуптузун канчаар-даа берип болур, хүреш, тыва хүреш, бокс, самбо дээштиң канчаар-даа берип болур. Амгы үеде барып турар бе, кандыгыл, 7 харлыг? Ийе, мээң ам оглум ам бо бир класс бары, а мени деп чорутпас ден амдыызында. Залче хүнүнде мени залыма эдерип. Ам бирээзи улуу уже маргылдаа, мында чокта маргылдаалааш келди. Кандыг болду, каяа киришкен? Бо Минусинск хоорайга база грэпплинг маргылдаазынга чорупкаш, ийи дугаарлап каан. Ирги-дир але. Силерниң бо спортче киргениңер, бодаарымга, дыңнаарымга, номчуурумга, бодуңар шилип алган силер, школага тургаш-ла, бичии класстарга тургаш бе, ада-иеңер чөпшээрешпейн турган дээр. Шын бе? Ээ, ада-ием амгы бою ам-даа чөпшээрешпес дедим. Ындыг бе? Черле ындыг спорттуң каржы хевирин шилип алган сен дээш. Чогум ийи дугаар школага өөренип турумда, адаанга бокс залы турган. Бокс залы турган, оон ханы олчаан ол бокс залынче киргештиң, ийи класс тургаштың киргештиң, оон ол олчаан ылдыр-ла чорупкан. Бир дугаар чогужуңарны сактып көрүңерем, бокска дээр бе? Бир дугаарында бокска эгелээн чүве. Бир дугаар бокска дээр. Кым-биле болган ирги? Ханы дөрт класс тургаштың, Самалдайга. Самалдайга маргылдаа эрттирип турган. Ол ханнан кым-биле чогуштум, чогум сагынмас мен. Анаа бир оол чогум чылы-ла болган. Тиилеп алган бе? Тиилеп алган бе, чогум. Ынчаарга дыка хөй спортчулар, силерниң бо Сюцай-биле сайгарылга анализте көрүп турарымга, бүдүү билир, баш бурунгаар база билип болур деп турар. Ындыг чединиң хүнде төрүттүнген улустар аан. Силер чогуш мурнунда тускай ындыг сагыыр дүрүмнериңер бар бе? Ёзулалдарыңар бар бе, кандыг ирги? Хана мана бодумга, бодум мана ишти сагыш-сеткилимде анаа бодумга ам Бурган башкыга, черле оран-хонуга ынчалдыр чүдүп аар дедим башкы. Ынчалдыр диленип аар. Черле оран-тандым бичии меңээ күштен берем дээштиң. Ынчалдыр бичии ынчалдыр дилеп чүдүп аар. А мана ынчалдыр дээр болза, бодуң ам эң-не кол бодуңга бүзүрээр болуң эки даан. Ам белен, ам сээң ам ооң мурнунда сен ам ол маргылдааже белен боор ужурлуг сен аан. Чүге дизе ам белен болбас болзуңза, база дөмей-ле бичии ындыг неуверенность турар аан. Ооң бертинде 3 ай, 4 ай бурунгаар сен уже ол маргылдааңче уже шыырак белеткенип алган турар боор ужурлуг сен, ынчангаштың. Анаа черле ишти сагыш-сеткилиңде, анаа черле мен бо чүвеже окура шыырак белеткенген мен. Ынчангаштың бо чүвени удур ужурлуг мен дээштиң бодап аар сен. Маргылдаага, улуг маргылдааларга эвээш дизе 3-4 ай бурунгаар белеткенип эгелээр бе? 3-4 ай бурунгаар. Ана 3 дээр болза, ол эң эки. Бо чүвем 4 ай белеткендим. Оон эвээш боорга арай белеткел четпес апарды. Ийе, оон эвээш болза, ам арай бичиилеп каан. Ам 3 ай иштинде дээрге, ам уже улуг дембиге Чүвелээш эртен-кежээ дээштиң. Оон уже бир ай артык барган, хүнде үш даа апарган тренировка. Спорт силерниң-биле хүн бүрүде кады бе, кандыгыл? Хана амдыызында бодумда херектер кылып тургаш, база шуут база бичии ынчалдыр ооржуп алып каар мен. Бир мени бир ай иштинде тудуг-садыг бичии кылып тургаш, бичии ол кылыр черлер барып, барып, бичии ооржуп алып каар мен. Ринат, ам ол дээрге бистиң амыдырал-чуртталгавыс аразында айтырыг: профессионал спорт силерге кайы хире орулганы эккеп турар? Ол силерниң амыдыралыңарга чедер бе, артар бе? Азы кандыг? Чок, ам чок, берге ийин база спорт-биле ынчалдыр амыдыраар дээш база. Ханам, я, хам бичии маргылдаага бичии акша-көпеек ажыглаар сен, оон дөмей-ле ана өре-шире кредит дээштиң кирер аан. Ам база хөй эвес ийин. Ана ынчалдыр. Дөмей четишпес. Дөмей-ле белеткел чаза хөй акша үне бээр аан. Мында хан эрткен чогужум безин бичии улус астын чегдим чагынып тургаш, оон ам бичии ынчалдыр Инстаграм-сараңга бичии реклама, тускай реклама кылып берип тургаштың. Ынчалдыр хам бичии акша-чүве чыгып алган. Оон башка ана витамин садар база. Ам мен хөй кил сүртүп туруп болгаштың, ам бичии ындыг хөй витаминнер херек апаар. Чүге дизе ана 10 ажыг кил дээрге база эвээш эвес-тир. Ынчаштың мен ам ол организм шагжырап каарга, ол чүвени дүрген чүвелээр дээштиң. Тургустунар. Тургустунар дээштиң, бичии ындыг витаминнер херек апаар. Ол чүвелерниң база өртектери эвээш эвес. Бодуңарны өске улуска, аныяк өскенге чижек болур мен деп санап турар силер бе, кандыг ирги? Чижек кылдыр санатпаан, чүге дизе чижек кылдыр санап турар чүвем дээрге, ана мен бодум база караам-биле көрген мен ам. Чүге дизе чедип кээш мени дуңмаларым база чугаалай бээр. Мен сени көргештиң залга чедип келдим дээштиң. Ам бо үеде ам ол улустар дээр болза, ам уже база хөй-ле чүвени чедип алган боор. Дуу Россия чемпиону боор, дуу Россия призёру боор, мастер-мустерлерин күүседип алган боор. Ам оон ана база силерни көргеш чедип келген боор ам база залче. Ам ындыг залда оолдар база дег хөй. Боттары ынчалдыр. Ам ана ындыг семис-самыс ындыг андыр оолдар безин ана эдисип кээр, эдисип келген дег чараш. Ынчангаштың мен ол чүве база бодумну ынчалдыр чоргаараланыр чордум бодумну база. Бичии улуска черле бичии үлегер болуп, база чүве болуп чоруурум дээш база черле эки-даа. Чаа аныяк өскенге азы школачыларга-даа-дыр, бодун спортта тып чадап чоруур, чүгле спортта-даа эвес, амыдыралда бодун дилеп чоруур улуска чүнү сүмелеп болур силер? Харын ам сүмелеп болур дээр болза, спорт-биле черле заниматься-лаар болза эки, бичии чажында. Ам улгадып кээштиң заниматься-лавайн-даа болза, майбас, ам бичии чажында аргалыг черле заниматься-лаар болза эки спорт-биле. Чүге дизе ам бис харын ам зал, улустар болза ам ана бистерни ана дуу ММА, дуу кандыг чошкур-чашкыр оолдар дээш, ынча бодаар. Ам чогум дизе ындыг спорт дээр, спорттуң кандыг-даа хевири. Баштай бир дугаарында кижиге ындыг, кандыг дээр, ындыг дисциплина. Дисциплина тургузуп турар. Например, ам ана ындыг оол турган болза, чедип кээштиң школа-шкалазын өөренип аранып каапкаштың, ам эштер-аштар-биле катчыгаштың, херек болза таакпы туккулап, не чүве бар боор. Кыдыы-кыдыынче өскээр чардыгы бээр. Оон херек болза дуу ындайн одаадын дээштиң, арага-уругазын кирер. Ам спортсмен оол дээр болза, ам көрүңер даан, ам өөренип каапкаштың, билир аан, уже залым бар, тренировкалаар мен ол шакта деп баар, оон башка башым хорадай бээр дээштиң. Уже билир боор. Оон кижи ол уже бичиизинден тура уже кижи ынчалдыр чүвелеп калган боор. Уже өөренип калган боор. Чурумчудуп калган боор. Оон ам улгадып кээш база уже билир боор аан уже. Мен ам ажылдап-уулап каапкаш, чедип кээш, баргаш залда баар. Баргаш залда баар, шимчеп аар, чүвелеп аар дээштиң. Ам анаа чүве чедип кээштиң, ам анаа бажың бужуңга чыдып чаап, бо, например, чүвелээр болза, бо арага-уруг ижип дээштиң, бо эштер-аштар-биле өскээр кылаштап чүве бар боор. Ам спортсменге база кижизидер, оон спорт, оон харын ам шупту чүве эки ойнаган черле. Силерни чүү чурумчудуп турар спортка бо чедиишкиннер алырыңарга? Чүү силерни идип турар ирги? А мээң ам идип турар дээрге, баштайында бир дугаарында-ла өг-бүлем дийин-не. Өг-бүлемни, ажы-төлүмнү баштай азыраар, Ол чүве мени ийип турар. Ам төлээр кредит дээш, ам кижиниң боттан бодунуң база шын күзелдери бар боор. Баштайгы бир-ле андан хан өг-бүлени азыраар. Ам мен ам туруп аар болзумза, ам акша-көпеек кайыын эккээр дээш. Профессионал спорттуң чылдары база кыска боор. Кижиниң амыдыралында көрүп турарга-ла, профессионал спортчуларның ам спортка турар чылдары. Силер ам профессионал спорттан үнгештиң планыңар кандыг ирги? Харын ам амдыызында чомоон-даа бодавайн. Ам амдыызында чүве кылып билир-ле чүвем ол. Черле ам чөлеп кээштиң ам чомумда суурда спортзал кылып алган чүве суурумда. Ам черле тренерлер, тренер башкылаар дээштиң. Бодум черле ынчалдыр. Черле ам бодум черле бүгү назыным черле спортка катай эдержип-ле мен. Спорт чокта бодуңарның амыдыралыңарны көрбейн тур. Чок. Спорт чок бодумнуң амыдыралымны көрбейн тур мен. Оон өске чүү-даа, хан спорттан өске ана чүү-даа кылып билбес мен. Чүгле. Ынчангаштың ана төндүр-ле спортка эдержип каан. Ындыг-ла болзун. Четтирдим, Ренат, бистиң студияга келгеш, бо айтырыгларга харыылап бергениңер дээштиң. Аныяк-өскенге үлегер-чижек, бисти көрген улустар бо чугаадан база бодунга бир-ле түңнелди кылып аар боор деп. Силерниң спортчу амыдыралыңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Ам-даа хөй-хөй тиилелгелерни силерден манаар мен. Чаа, четтирдим силерге база, чалааныңар дээш. Байырлыг. Байырлыг.